Cuando rechinamos desgastamos más los dientes y poco a poco la altura del diente va disminuyendo. Luego esto, por supuesto, tiene problemas de sensibilidad, de problemas masticatorios, incluso al final pues problemas estéticos, ¿no? El bruxismo, en cambio, que solo es de apretamiento, quizá no desgasta tanto los dientes, pero repercute mucho más a nivel de la articulación, de manera que podemos llegar a tener incluso una artrosis de menisco. Insisto, siempre hay que ver el ejemplo un poco de la rodilla, y parece que no, pero pues sí, podemos tener aquí verdaderos problemas por esa fuerza concentrada en esta zona. Y como tenemos problemas de menisco de rodilla, pues lo podemos tener en la ATM y esto conduce más a dolores e incluso lo típico que hay gente que dice se me atasca la mandíbula, ¿no? Se me queda encajada, ¿no? Pues son fundamentalmente los dos tipos de problemas que se pueden o que más frecuentemente se dan en la ATM, en la articulación temporomandibular.